Hai, ketemu lagi dengan saya Lorena di Ours TV. Sekarang aku mau kasih 10 ciri-ciri batuk. Yang pertama, batuk biasa. Yang kedua, batuk full. Lihat ya. Yang ketiga, batuk jaim. Sorry guys, it's eating birds. Yang kelima, batuk anak SD. Yang kelima, batuk anak SMA. Yang keenam, batuk anak kecil. Yang ketujuh, batuk ibu-ibu. Yang kesembilan, bapak-bapak. Dan yang terakhir, yang ke-10, batuk mas-mas. Bye. Jangan lupa like and subscribe. Bye guys.